Сэрии саҕаламмытын кэннэ 1941-42 сылларга олус элбэх эдэркээн уолаттар сэриигэ ыҥырыллан барбыттар. Кинилэр үксүлэрэ кэпсииллэринэн үлэлии, ходуһаҕа үлэлии сырыттахтарына бэбиэскэ тутаннар сэриигэ барбыттар. Уонна оттон бэйэлэрэ анал үөрэхтэри бараннар сорохтор пулеметчик, сорохтор суоппар, снайпер буоланнар араас сатабыллаахтык, араастык сатабыллаахтык сэриилэспиттэр. Билигин кэпсиир киһибит Кузьма Иннокентьевич Романов туһунан. Кини бэйэтэ бу курдук ахтан хаалларбытын эмиэ улахтыыттан эһиэхэ иһитиннэриэхпит. Мин 1943 сыл отуйун 11 күнүгэр Советскай армия кэккэтигэр ыҥырыллан Сунтаартан арахпытым. Ый устата айаннаан Улан-Удэ таһыгар Сайн-Туй диэн станцияҕа сулууспаҕа сылдьыбытым, диэн ахтар Кузьма Иннокентьевич ол алдьархайдаах сэрии сылларын туһунан. Сэриигэ алдьаммыт сэптэри, сэбиргэллэри, техникалары тыылга илдьэн хос чөлүгэр түһэртээн эмиэ иккиһин сэриигэ киллэрэллэрэ. Итини барытын саллаат Кузьма Романов уонна кини тыһыынчанан бойобуой доҕотторо оҥоро охсон ыыталлара. Кинилэр оҥорбут сэптэрэ-сэбиргэллэрэ техникалара төһө элбэх өстөөҕү суоһарбыттара буолуой? Кинилэр оҥорбут тимир суолларынан, өрүһү туоруур муосталарынан төһөлөөх саллаат ааспыта буолуой? Кузьма Романов өстөөхтөрүн төһө да сирэй-харах анньыһан охсуспатаҕын иһин, кинилэр төһөлөөх сидьиҥнэрин билэр этэ. Кузьма Романов Чита куоракка паровоз ремоннуур заводка токарынан үлэлээбитэ, онтон арҕаа баран үһүс бригада 31 отделениетын мостовой батальонугар сылдьан өстөөх алдьаталаабыт тимир суолларын чөлүгэр түһэттэлээһиҥҥэ үлэлээбитэ. Уҥуор сытар өстөөхтөр биһигини ытыалыыр этилэр. Оччоҕо сэриилэһэ сылдьан ремонтугар тиийэҕин, диэн ахтар Кузьма Иннокентьевич. Кэлин Воронеж куоракка сулууспалаах Харьков, Москва, Ростов, Москва тимир суолларын муосталарыгар железобетоннай пролеттары бэлэмнээһиҥҥэ сылдьыбыт. Воронеж тимир суол узелларыттан биир суолталаахтара этэ. Кузьма Иннокентьевич Романов Советскай армия кэккэтиттэн 1949 сыллаахха кэлбитэ. Оччолорго кини Тойбохой совхозка ол кэлэн баран үлэлээбит. 2009 сыллаахха бу суруллубут билигин биһиги кэккэбитигэр суох сиэннэрэ, кийиитэ Кирэстээх нэһилиэгэр олороллор диэн бу курдук Кузьма Иннокентьевич туһунан кылгас ахтыы уонна кини бу төһөлөөх бэйэтин сыратын биэрэн туран сэрии сэбин чөлүгэр түһэрээһиҥҥэ бу поезд суолун тимир суоллары чөлүгүн чөлүгэр түһэрээһиҥҥэ үлэлээбитэй бу үрүҥ лиискэ суруллубут кылгас ахтыы кини олоҕун кэпсиир. Сэрии кэнниттэн кэлэн баран Кузьма Иннокентьевич суоппардаабыта Кириэстээххэ өр кэмнэргэ, онтон кэлин олохтон суох буолбута. Ветеран Романов Кузьма Иннокентьевич.